Tayo pupunta? Punta tayong Katipunan! Sige, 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 sige. Tut, tut! Punta tayong Katipunan. Oh, hi! Magbabay ka kay mami. Bye-bye! Bye-bye! Flying kiss! Salute! Salute! Sige, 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 sige. Tut, tut! Sige, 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 sige. Tut, tut! Sige, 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 sige. Oh, ano na? Saan tayo pupunta? Ha? O, balik tayo. Hindi po tayo pwede lumabas. Mamaya tayo lumabas. O, balik tayo kay mami. Nasa si mami. Nasa si mami. O, Adam. Nasa si mami. Where's mami? Tut, tut. Tut, tut. Sugod, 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 sugod. O, nasa si mami. Hi to mami. Hi, mami. O, hi to mami. Adam. Adam. Uy. Uy. Tut, tut. Sugod, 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 sugod. Hi to mami. Hi to Lola. Hi to mama. Balik na naman tayo. Sige na, balik na naman tayo. Sa palit. Tut, tut. Sigud, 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 sigud. Okay ba? Ilaw. Ilaw. Tut, tut. Sigud, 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 sigud. Ayan, lahat na lang ilaw nakabukas, ha? Mahal na itong kurente namin dahil sa'yo, ha? Hi to mami! Where's mami? Adam? Adam, asan si mami? Asan si mami? Wala si mami. Asan si mama? Asan si papa? Asan si lolo? Si lola? Wala? Si Tito Kokoy. Tito Kokoy? Wala yun. Si Daddy? Ano si Daddy? Wala lahat. Si Tita Twinkle. Asan? Ayun. Hi to mami. Flying kiss kay mami ulit. Tapos na. Tama na? Sa pa ulit. Hop.